Qeqertarsuatsiarmiuuvunga, Qeqertarsuatsiaami inunngorsimavunga. 1936 marsip arfineq-aappaat. Uannik kuisisuusimavoq kristumiunngortitsilluni Piinia, Piiniami Jeremiassenni. Taavalu sassaanneqarsimavunga nulianik laavamik tigummiarneqarlunga. Taamaalillunga Qeqertarsuatsiaami qaatusimalluareerlunga aatsaat maanga Niaqornaarsumut nuuppunga. Tassa arfineq-pingasunik ukioqartunga 44-mi. Taamanikkut maanga pivugut una Niaqornaarsunnguamik taajunga illoqanngiivittoq. Taamaallaat illorsuaq. Paassivinnguarlu illutta qulaatungaani qammangannguaq kisimi illuut. Uanilu pisiniarfik. Quersuarlu una allinngikkallaamik anginngitsoq. Kisimi illuut. Taamanikkut nunasiffigut ilaqutaannangiarigigatsigit nuannertorujuupput. Tassa meeraaffigaara apersortinnissama tungaanut. Suli apersortinnera kisianni ajoqisumik anaanaaruppunga. Ataatagalu aamma napparsimalereersimalluni apersutsikkama maanga tikitsiaannartunga juunimi toqooq. Tassalu iliarsoorlunga. Taamanikkut angajoqarpunga, angajora tassa inuussutigaa angajuma pilersuinera. Nunaqarfimmi maani inuit ikioqatigiilluartut. Taamanikkut inuusuttuaraanngornermi meeraareerlunga angumeraakka tassa suna tamaat ikioqatigiillutik ingerlakkaat. Puiserpassuaqarami ukiukkut puiserpassuit pisarisarlugit. Naamik, kalaaliminertigut ajornartorsiuteqanngiulluta meeraagumaat. Taamaallaat taamanikkut ilisimalereersimagatsigit qallunaamernit ilaatigut qiitatigisarsimallugit iliarsoorama. Tassa meeraareerlunga iliarsoorama maani inuusuttuaraanngorlunga tassa nukaasimavunga. Oqarsinnaavunga tassa ikiuunniarneq annertunerusumik maani piniartunik inuuniutigisimallugu ikiortaasarlugu. Qujassutissaqarfigaara aana takkua ataataat, ataatama soraluarigamiuk. Taassuma ikiorluartarpaanga tassa piginnanngiusakkallaarama. Kisianni tassa soorunami inuugama pisinnaanngoriartorpunga. Meeraasungali isikkanik marlunnik ukioqartunga ataatama qaanniorsimavaa qajartaartillungalu. Kisianni piniutaasinnaanngitsumik. Taanna sungiusaatigalugu qaannakkut uannut inuutissinnaanngorsimavunga angajoqqaanerunnerma nalaani. Taanna iluaqutigalugu qaannat ilagalugit maani pinialuttarlunga inuuniarsimavunga. Kisianni paasinarsimavoq taamanikkut qaannamik inuuniarneq iluamik ingerlassinnaajunnaarlugu pissutsit atuuttunik najoqqutaralugit. Allatut ajornartumik umiaasannguamik pissarsinialersimavunga inuuniutissannik. Qujanartumillu umiaasannguaq pissarsiarisimallugu. Uuma massakkut illit najukkatta inukuata pujortuleerannguaq ataatungaanut piginneqatigiilluta pissarsiat utoqqalinersimasoq tassa pisoqanngulersimasoq tassunga ilaasarsimallunga. Allatut ajornartumik umiaasannguamik pissarseriarama inuusuttunngoriaramami. Aalisarneq ingerlatilersimavoq taamaalillungalu maani aalisartut peqatigiit aallarteqqaarnerisa nalaani tassa aalisartut peqatigiinnut ilaasortanngorsimallugu. Taamanikkut eqqaamalluarpara aalisartut peqatigiinni siulittaasoq ajunngilluinnartumik ingerlatsisoq Kunuup Geisleri. Taamani siulittaasuusoq. Taassuma tigulluarpaanga inuusuttunnguugaluarlunga taamatut piumassuseqarnera tapersersorlugu. Taamaalillunga tassa aalisarnermut tunngasumik maani aallartippunga. Taanna umiatsiannguaq iluaqutigalugu. Taava Tiiva sinnereerlunga ukioqalerlunga aatsaat aappaqalerama. Taamanikkut umiatsiannguaq taanna iluaqutigalugu aalisarneq ingerlallualersimavara. Taamaalillunga upernaaq tamaat tupernaanngoqartariaqalersimallunga inuutissarsiornera tunngavigalugu. Ilaanni nuannerpallaarneq ajoraluartoq ila ajortillugu allatut ajornartumik taamaattariaqarsimavoq. Taava 60-it qeqqata missaani qaangilaartoq qeqqa. Tassa 66-i, 67-inngoriartortoq. Aalajangersimavunga pujortuleerannguamik nammineq ingerlassinnaasannik piniartariaqarlunga. Tassalu aalisartut peqatigiit tapersiinerat uannut tunngavigalugu pujortuleerannguamik piniarpunga Aasianni sanaami, Aasianni sanasalereersimammat. Tiiva Guuti pujortuleerannguaq pissarsiaraat taamani. Qujanaq qisumik assut atorluarlugu taanna pujortuleeraq. Maajimi upernassakkut imaruleriarmat taavanngaanniit nalunaarfigineqarpunga maanna raatiunnguaqarmat. Taanna pujortuleerannguaq aassagiga. Imarornera pissutigalugu. Aasialiarpunga ilaallunga angallamma. Aasianut pigama angallat taanna pissarsiarigakku assorsuaq nuannaarpunga nammineq akisussaaffinnik aammalu ilaqutannguarilikkannut marlunnik meeraqarama. Pilersiutigisinnaasannik peqalerama. Tassa 60-it qeqqa qaangilaartoq pissarsiarigakku ukioq upernassakkut maajimi tikiukkakku tamaanga. Aappaanikkut juuni aallartilaartoq tassa akilerpara. Taanna pujortuleeraq qujanaq qisumik tassa qajusuisaarnikkut taamaalillunga akiitsueruteqqippunga tassa arsaanneqarsinnaajunnaarlunga nammineq akisussaaffigilerlugu. Assorsuaq tamanna uannut nakussatsitsivoq taamanikkut. Tassalu aalisaataannarmik ningittakkanillu piniarama perululaartarlunga taamanikkut sulingaatsiartaqalunga aalisakkiveqaratta akkajaalaamik. Taamaalluni takkuppoq Kangaatsiaq Kommunianut bundgarni misileriartortoq. Assorsuaq uterukkaluarlunga bundgarnit marluk atoreermatigit pisiarissallunga akissaqannginnama tunuarallarpunga pinianngitsoorpakka. Aappai Gertikkuutinni Iipakkut pissarsiarimmatigit aappaa Brandtit Iginniarfimmiut pissarsiarinnga atoreermata. Taava atunngeriarmatigit atoraluarlugit iluatsinni saperiaramikkit tuninialermatigit aalajangerpunga taakku pisiariniarlugit aappaanikkut. Qujanartumik tapersiuillunga qujallutik tunivaat uannut. Kisianni taamanikkut mianersornerulaaqqaarsimasariaqaraluarpunga talittarfeqarnissarput eqqarsaatigalugu talittarfeqannginnatta. Tassa bundgarnitaarpunga aappaanikkut. 49-nit oqimaalaartorlugit bundgarnit pigilerpakka. Misilikkaluaratsigit pisaqartipiarneq ajorsimagamikkit naamik tunorsuarmi aallaaqqalluta. Aatsaat ningitsiaannarlugit qaannamik takutarpai taava ilagisama pilerput taakku saarullinnik ulikkaaqqapput tassa nukingiinnaq ornippagut. Amualeritsinnilu anialerput, anialerput tamarmik anipput isaavuisigut. Sunaaffa ulinngasut. Tassa nalugatsigit ilaa. Taamaaleriarmata ilakka pilerpakka naamik uku pointguarditaa kiisaamut sualutimmoortui atallit niullugit taakkua misissorniarpakka. Misissulerpakka nunaqaani ulillugit ila taamanikkut tassa nappartuisutta nivinngarpagut nunaqaani. Taava pileriassaratsigit ulinngasut. Isaavui ilorliuttutik. Kalornitaavoq tamarmik iluaniillutik. Taamaassinnaanngillat oqarpunga tassa ulinngasut atorsimavugut iluatsiitsillutik aniinnartarsimassapput. Ulippagut taamaalillugit nivinngaqqillugit inaanut aaqqillugit. Naamik iluamilluunniit sininngilagut ilimasunnermik. Ullaassakkut oqarfigineqarpunga taakku imaarsinnaajunnaarsimagunarpagut ulikkaaqqapput. Tassa aallarpunga umiatsiannguaq, kalikkatigut umiatsiannguaq. Taamanikkullu tassa amoorneq nalugatsigit ilaa ajoqersortaqannginnatta. Allatut ajornartumik una allunaasarsuaq sanngissimasoq nakkaatitsinatalu taanna atuarlugu pujortuleeqqamut ikaartussaagatta aajannangaatsiarsuaq. Tassa quummissarlugu tunugullu millortut pujortuleeqqamut ikiugut. Taamajorta qanoq oqanngilagut tassa amuarlugit sukaqqeqqinnaarlugit saarullissut tigoqqalerianngorlugit tigoqqarlugit pujortuleeqqamut immiukkatsigit sivikitsuaqqamik pujortuleerut ulikkaarparput. Umiatsiarlu amoorutigisarput aamma ulikkaarlugu. Tassalu maanga tikippugut tininngasoq. Tassa akiartarneq. Naamik inassutissaanngilaq talittarfeqarani ukiut marluk talittarfeqaratta pointguardersoratta. Pikkunartaqaaq ila taamanikkut una pujortuleeraq angisoorsuunngikkaluarluni imartugami. Akiartarneri nammattornerlu. Tinigussaasartalu assorsuaq atugarliorluta namminerlu pisagut tamaat tisasarlugit. Naamik uanga iluamik sininneq ajorama tassami uku kiggarisannguakka iluamik sinippata naammagaara uanga imaarnissaata tungaanut sininnanga tassa. Sapaatip akunnera sinnerlugu asuli sikornialaanngitsoorlunga itertarlunga. Kiisa nunarigaluarmat upittalerpaanga ajutuulerasugalugu. Aatorukkama uernarunnaarlugu. Imaarpagut soorunami imaaratsigit sineqqaarallarpugut isaavit milillugit. Isertoqarsinnaajunnaarlugu. Tassami isaavit qulaaratsigit ingerlaannaq aamma tassa ulikkaaqqipput. Aamma taamatut tassa naatsiulluta ingerlaagut. Naamik inassutissaanngilaq talittarfeqarani pointguardersoq pingaartumik niuaaruni imartugami. Tassa ukiorpaatigut tassa assorsuaq nuannersumik 60-it naalertoq. Aammaluunniimmi taamanikkut kommunimut ilaasortaagama 67-imi qinigassanngorteqummannga akuerinikuugama kommunimut ilaasortanngornikuugama. Taamanikkut tassa Kangaatsiamut ataatsimiigiartarlunga. Tassa ataatsimeernissaq piareertorlu pointguardersorneq aallarteqqittarakku peqannginninni kinguarteqarneq ajorama. Tassa ulapiinnaq pointguardersoraangatta ammassaq avalakkaangatta aatsaat pointguardersorunnaartarluta. Nuanneqaaq taamani inuuneq. Tassa kommunimi qinigaagama ukiussamat 67-imi 71 tungaanut. Qinersisartut piumaffigaannga taamanikkut aamma qinigassanngorteqqissasunga. Akunnattuugaluarlunga aappama oqalutseriarpunga aapparigaluarma. Taamatut mimagguineqarnera akueqqaarassaaq. Ukua sullittariaqakkatit sullissereerukkit 75-imut, 75 tungaanut. 75-imi qinersineq kommuni allatut ilusilertugu aallarteqqittussaagami. Borgmestereqalertussaalluni. Tassa vulkanersornera ingerlattuarlugu qinersineq naajartussamaalertoq 73-imi. Aamma alta takkuppoq. Tassa kommunip formandi ajunaarpoq. Taamaalilluni kommunimi ilaasortaqarmat nukarlersaasunga kommunimi ilaasortani. Piumaggigaannga 75 tungaanut kommunip formandiatut sulissasunga. Taanna uannut annertuumik nanertuusimavoq. Una pisussaaggi annertulaarsuaq tigugakku. Naak allaggik uatsinni sullissisut Aasiaat kommunianniikkaluartoq. Taamanikkut ingerlaannaq paasivara Kangaatsiaq Kommunia, kommuniussagunik nammineq allaggeqartariaqartoq. Suliat naammassiniarnerit kingusippallaartarami Aasiaat Kommuniata ilanngullutik sullikkamitigut. Tassa taamanikkut taanna kommunip formandi ajunaarmat taamatut uertinneqarnera uannut perorsaataangaartuppoq. 75-imi kommuni naggataarluni ataatsimiimmat. Taamani kommunip formandinngorama ingerlaannaq aalajangersimavunga qallunaat unaanut oqaloqatinnikkiartussalluta kommunimi ilaasortat marluk ilagalugit. Taamanikkut tassa Niiseeqqakkut Jaakku Alaufesenilu qallunaat unaanut ilagaakka. Kommunip allaggiani pissarsinialeratta. Tassalu pissarsiaralutsigu kisianni sapaatip akunneri marlungajaat aporaattajareerluta militæriaqarfimmi taamani pisortaasut Kalaallisbourne maani imaaliallaannaq ukkagassaannginnami. Kalaallit Nunaat ilanngullugu sullikkami militæriuggiigami. Tassa pissarsiaraarput. Taamanikkut nuannaralugu aamma eqqaasarpara aperigamitigut qaqugu angerlamut saassinnaanertugut. Suli uanga oqanngitsunga Niiseeqqap oqarfigigamiuk. Aatsaat Kangaatsiaq Kommuniata allaggissaa pissarsiarigutsigu Kangaatsiamut utissaagut. Tassa taanna oqaasia nuannarisarpoq. Taamanikkut oqalutsigaarput Emil Abelsen, Emilinnguaq tassa ilinniartuulluni inatsisilerituumut inaarsartoq oqalutsigisarami. Nuannertorujussuarmik taamanikkut kommunip allaggissaa pissarsiaralugu timmusaappugut. Kangaatsiamut tikikkatta aalajangereersimagama taamanikkut taamani raajarniarneq aallartereerami Qaligiannguanut raajarniat passuanngoreertut angallalitaarniarlugu. Taamanikkut siullermik noqqaagama angallammi taama ittumik itigartitaavunga angallamut nutaamik tungiseqqissinnaajunnaarsimagama. Pissarsioriarama angallat atornikoq kisianni umiatsiartarsuaq ajunngitsoq maskiinaa kisimi. Tassa 75-imi pissarsiarisussanngorpara. Tassalu kommunip formandiatut tunuarlunga taama tunuartussallunga. Taamanikkut tassa kommunimi tunuarpunga allatullu ajornartumik taamanikkut aamma eqqaamasarpara ingerlaannaq nunanut tikeqqaarnanga Kitsissuarsuliaqqaarama. Taanna angallat pissarsiarisassaat Kitsissuarsunniikkami. Ila tassa alakkariartorlugu. Uku maanga tikeqqaarput tassa Piukkuumut. Kitsissuarsunni tikikkama misissorpara pisinnaassallugu. Ajorinnginnakku tassa aamma akuerisaareernikuugama. Ivertutsimik. Taanna pissarsiarissarlugu taqqama nalunaarpunga angallat taanna pissarsiariniarlugu. Tassa ingerlaannaq pissarsiaraa rajarniartussanngorlunga. Sianigisaqanngivippunga rajarniarnermut, ajoqersuunneqanngikkuma rajarniarsinnaanngilanga. Nuanneqaaq taamanikkut misileqqaarlugu Mikaali. Mikaali Kitsissuarsummiu ilagalugu taamanikkut Mikael Nielsen ilagalugu ajoqersortaralugu rajarniarneq misilikkakku. Tassa paasivara rajarniarsinnaallugu. Rajarniarneq ingerlakkakku taamanikkut. Aamma ajornartorsiut allat takkuppoq. 1978-imi nuleerpunga, nuliaaruppunga. Meeqqakkalu naamik suli inuullutik, angallallugu ingerlatara naamik ingerlannera ajornartorsiutigisussanngussagunarlugu. Kisianni taamaanngilaq, ajornartorsiutiginngillugu ingerlarpunga. Ernera 17-iinnarnik ukioqarpoq taamanikkut. Angallammi tassunga ingerlassissalluni akuerineqarsinnaanngilaq. Uku meeqqat iliarsortut najortariaqarakkit taamanikkut. Nammineerlunga taqqavunga landshootingimut nalunaarpunga angallat aatiuatigut oqaloqatigalugu maani oqaloqatigiinnaannginnagu telefoneqannginnatta. Uanga suna tamaat nammassallugu ernera 17-inik ukiulik angallammi ingerlatigillugu meeqqat najulaqqaartariaqarlugit. Qujanartumik akuerineqarpunga kisianni suna tamaat ajortoqassappat uanga nammassagiga. Taamanikkut allatut ajornartumik Qasigiannguani fabrikkip naalagaa piumagguara malinnaassasoq angallatip taassuma ingerlallualersimasama. Ingerlanneqarnerani una ingerlatissua ukiuni 17-iinnarni ukioqarmat malinnaagguissaa qanoq ittoqariataassagaluarpat ingerlaannaq nalunaarfigissagaannga. Annilaangallunga angallat ingerlatsiligaara naamik sapaatip akunnera sinnigaanngitsoq Aarimmi. Tassa oqaloqatigivaneqarpunga maani raatiunnguakkut telefoneqannginnatta fabrikkeqarfimmi. Nalunnginnaminga qanoq isumaajutsigisunga qanorlu angallammut ila niuertigisunga qimalerakku. Ingerlaannaq nalunaarfigaanga naamerluinnaqqinnaq isumagissanngilat. Angallammi ingerlatsisoq utoqqarnilluunniit pikkorinnerusuni ingerlatsisoq. Pilaqarluartalaginnavilluni tularaarpoq. Uannut tusagaq nuanneq. Tassa uku meerannguit paarisakka nuannerluinnartumik ikioqqilerpakka. Soorlu misigisimalersimagaluarpunga soorlu ila amigaateqarlunga inuunikkut. Immaqa piussaaffimmi tigummiaanik piussaaffiliikkannik ukiutimigooq amigarpallaarnera pissutaalluni taama pissuseqaleraluarnera ingerlaannaq qaangerpara. Tassalu aalajangerpunga tikimmat oqarfigissallugu ukiut naammalerpata tassa taanna angallat illit pissigut. Taamanikkut nuanneqaaq taamatut angusaqarnera. Uannullu annertoorujussuarmik pisussaagguliuk. Kisianni oqarsinnaavunga ukiorpassuunngitsoq ukiorigaluarlugit massakkut utoqqaalerlugu. Tassa isinni akornuteqalersimavunga. Kisianni timikkut peqqillugu. Naatsorsuutigivippara taamatut innassaguma ukiut 80 tungaanut aalisarneq ingerlassinnaallugu. Kisianni soorunami tamanna uanga akisussaagguinnakku qanoq iliallakkuma qanoq iliissara taassuma naalakkerumaarpaa qanoq inuuna. Qujassutissarpassuaqarmat nunaqqatinnut. Ullumimut tikillugu asattuullunga. Inuusuttorpassuit maani nuannaralunnga inooqataammata. Maani inuusuttorpassuit inuttarisarsimavakka pingaartumik vulkanersorneq maani ingerlatilerakku. Ullumimut tikillugu qujassutigisarpakka maannamut inuusuttoqatimittut tassa ilassiorlunga ullumikkumut suli inooqatigimmannga. Tassa uannut qujassutsimik annerpaartaat. Maanilu inutima utoqqalilersoq massakkut. Nuannarilluinnarlugu aamma inooqatigimmannga tamanna uannut qujassutissaavoq. Annerpaamik qujassutissaraara nunaqarfimmi maani inuit tamarluinnarmik uannut asannillutillu inooqataammata. Tassa uanga inuuninni qujassutsimik annerpaartaat.